الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الذي يسافرنا المنبع كانغروسي الذي secrétaire adjoint de la Ligue islamique préfectorale Sigiri أنا فولي سلا maluma abe sila malla jija nalla tesri dina nyaini ni dina barado umriale ka ambari mallo barani talasa moshaman tulu dilakan kabe dina la dianyama ba ni anna saliba filasira yani we si fulo sila maluma ko e karo mena san ko karo bedi ole karo fulano ni makubure kera na karo ton la kuro kuno kera matro langere la programme de fait anangere makudulu note islama ya kuno amma kote karo sila kasi karo fulani ndo sinkaru uyitma ani sinkaru satuma ani donkin botuma donc la mal makoy wala bale kama soro ni donkin bora asiama ndo utiletani pena ana donki selima atele kono ndo di ben arafama bon aussi la fait comme arafa lungu oye kila la sunna sundole di dunya fambe sila mal bulu mente arafa comme o kuduni wonna taye mol kana ambadi ma kono do di brana wala do kana nyininka ko sandi kuma ka kuna filindi jamama andi barka bo ambadi ma wuye tiyan konde ale moji jani badi dina la wankambale ole ka nyini anfe ka di nokela ka sandi si ka kumani na wankan badi malu tulu yam sirin jamana kono andu ni ole kanama parce dina kul basi kutan silamanya mol kan ka kuma ka mol kilo fli andi min fo ambari malu ye afo anna salimen ko le amte sali wole donkini ni nale bana bola silamalu makoyi atele tanfolo ni bela ba non seulement e horoma karulu do atele tanfolo fana ye alala lumma bunya nedi hata kasura kilina di kasura udamina ukakuma akan fo kasura kilin tola donkin tele tanfolo na ara wole ayira kala ko karoli karo men munafan kabo karo men valeur kabo karo men kunyuma ke kabo rasul ko alayhi salam ko mo wolute kunyuma sike alite here kuma sifo alite ramadina ko bre siladan min nafadi se ramadina ma akadi alanye dina sila fe ramadina sila fe kase donkin tele tamfloni kunyuma wa kundonke ana donkin c'est l'eau son maladie arafa ye tele tan le kono tele kono ndo le bena arafa ma anna hijila fana la hiji abara ye kala tele tan ne kono o ka ira kanna ko ala dianya karu bale ko horoma karu bale ne ala sona karu ni tele sigi hiji bena damna ni hijila wuli da makka albikun la minaka adwa ila minasike tele segin lon kasi odu sagbe fairi ki kula rafaka asiamando nyina okan ka petena lone ma inshallah nala kala nyini tene wole kan ka ben arafama oro momeni arafa suna nasro altemaka uldi braisro e comme afoni nyam rasul hadith kono alayhi salam kafo ko konyuma ni akadi alay ko tele tanflo ni kunyuma ko kadi alay katami barasi amaka wala ko sa rasul la sunnale mo waye sun liman be gayri arafa mo mente arafa wuro arafa lu wudu ako al idu yawmusani li arafa ni arafa kira lu me wuru sagbele donkinde asiama no ran hakili bala o kan ka betala talema anyam bari ko no di lalila kayla famuya be hakili tu le antige selili le yani
ale bola taqarruba ila Allah azza wa jalla moli janto ay la bara mais le yanteri men ke to donkin long ali bara ni kalisa ali do ja ko saba eta ko sala di son bara ni ko saba kera kono pour que alay son bara do bara nyuma srati o dene ko saba la bara men ke to dina kono ke to alay fona ju bora qur'ana kono alayhi salatu wassalam na ju bora qur'ana kono adalu bo qur'ana kono amina alay ka fa srati do le asrati flana ay kela la sunna di alayhi salatu wassalam le yankodum ko sunnati abina Ibrahim alayhi salatu wassalam ambi mbake Ibrahim adini Allah kila ma sallallahu alaihi wasallam ka ke wuri la sunna di le yang ambi mba Ibrahim aka deni wonke alanye ayafe ka oke alanye ka kanate muna alali mana digri ka yira ka ko fenta le bulu ale yere ba adimba amsuba ala na fluba ni ala mako sira wo memma ko ala sabulu aka oke ka tere dinta bulu yere mais ala na raso dina ala bana ka tes jabu ma men fola fin ko ni men fola nyana ka ma fele na jon ka mriya menta ese aka sibola nama aka yi sibodo ala ka makile ma fo kidi de garate ni ala ka soro dengile ma bulu ayre brasi sa segindo dendo babana sela wati la ila la kuli bo la kulu kala mala dianye ala kula banto me mayidi hakili samaye adia tubali yodi katu wati bela delenga afana woli buloiro bero wati ni wala donc ala kalel hakili la bla dengreti chakoro bali misokoro bali wi denu ala bra weli so denani ale sibra wa fo sampi kondo donc dengele wo ko kana tele bra fo fe akwa de makaba de kana tele ala anana soro de preni katumaleka amuso preni katumoka bala do se wara woro ato kana te alima ala ka din kunka ako fadaina fu bisilin azil ka din kunka kana te ali fembele bele donc nin kana te ali fembele bele koni qur'ana kumaran kan ayi anyi ko dulu kan no ye afodi suratul kausar inna atayna kal kausar fasalli li rabbika wanhar la yanko abuna lewdi iseli idamasai ila nyome kanso odo momen ye akili la frim kuma fola le yanko ka men kafsa ali amra mol yu bloka samante yakko le yanko do ali sunna le di breli iseko bre ila samante ya le bangami bakila ila samante ya le began kolo fenani le yamendo sani ba misi no me o kemane amsuma o bekanema le yayaro ni sale koni na sisira karworo kalaw kan kaile o bisikala le yandi amsuma na kema ni bale fole sankelembo no ka sankelembo kaile o digale yandi ni misile fay sanflabo kaile ni nyomele sandulu nanu braya ambe sarakoni misikole fo ba ole kasi anfe oroni o fefe kra le yambola se ko brede ila le yando samantini wuri hali mi yire hakilla frimfri ko jumane kafsa odo le bukana ke beganunna na kri kadini na a tuluf tegeni na ko tegeni wala kabaya kan wala barani o tsikla le yani hama jangrotoye a tsikla le yani mais bega mi ni akre karini afrika yi jangurota la ido madogure sono o be sekela le yandi afula ma ko ri usakele ya yaro ba anye wati mi dota wati kagbele bega no fana da kagbele ela uri do be sekeli bulo e ba soro wodi wo a bega men tafani na to soro ikele na bega wo songo di seka do soro me fe atulula fe akrila fe anyala me afete fe duri abisekela leya ibe asa abila leyambo donc misi mo worum la le kanka deola wanya mbari ma do ikamena ko mo worum la di de misi la mais ko fo men yeluklin ko ratul ma fo de fo ki ko se hadisi la silimale sulu hudaybiya mo lu la de
kam urum la de nyomela kam urum la de msila atariku boni sulublu de biya lo rasul kam moite ayire tabula rokle ayire tabula suklina ayire te luklen kono fanta ile be de dron mais mouye a strategi nka min fo nko bara tenya temina ala te kafe foni da lukrala ay bo qur'ana kono ay ke kila la sunna alayhi salatu wassalam ay ke ikhlas lillah ka kalisa alay mba akofra yoro lodi ene momen de tolle ya yama o hakili mamsu surukulila ale hakili bornen kan kulila a hakili ye kubrela hotelle yankudi ni ne odeda kada ibulula wodore lukilin kote momen nali mina yakama aliyafa kainan le yambo ni miriale kan khalisa li wajhi la kabo ala ere nyakoro la ngini ne ala la diya yini kama kela la sunna la sabati kama ko braile wala ko lawli dembaya la sewa masalilu anika fantan la domini sallu nyo kela ala la lon kela le kama kela la sunna la sabati kama nini miri akira momen le yankuro otuma fe ila le yam akay mais ka fo ko fo lukile kono mo ile ba ila de non mo kele me lukono ni lutigile allo ka sratro rasul ko la saraw be demaya o mumela le yabo nuro kam sisro ko di demaya o mumela lutuli la o lukile kono mo ila de la mzila orodi donc andi sa floro ko nasro mo gure lukono e o dise kam sisro ngotro lutigi da so muso ita wala abekay ay be di kelingelembo parce amra la krosi molu le ambo si tula luyen ka uri ta ko am 600 ka banki lo bolondo dankundo yoro lunya fe ko li mo nyin na kay ni mendi de malo wo ye ko menyi na uri nyini no ça fait il est que le monsieur femena e ka ila uri ta ka duro ka banki lo bolondo mo nyin na ko fini o le na ka la nyon kan ko ka began fa bo rasulu baraba fala ko mo rum la de hal na so rasa se mo me uri ban kuma hadisi fone ko kro de la de nintes sera son kobo ndo gelente se misila donc ko mo rum la de ayim 600 ka kula no donc mo ida fanatise ka uri dole do na sara do bi mo ida te otuli kun kimiri ki to wa san fla 600 ko kes ila le yani parce que anya kuma lu fala me mala atala moika misi te kel yani ko fo san fla misi ani sara dole wa rum la 1 million rum la mo be si ka fo kibe ibe wa rum million rum la e bi se ka do san fla misi fla ro abila le ya bo kama kambo preso bo me hakili le koidi ani kramoli kuma menu fola fo ki janto akuma ludo kalu krosi ka waso mabole yankula ka gira mabole yankula ka bidiya mabole yankula mamsusuruko bornen kanko busoli suboko ka mabole yankula fi malon ni le yan ala la fi mabunyani ni ala la lonkilale ni mo me ya fe ka ke ni ma kalisa ala ye ka ke da luka ka ke sunna ka akida isaniya ala tila barafe ala manti dawma donc fo mo lu ya lo le yambo ay ala batole di salilum ala batole sallu nyanya ay batole di fiyalo ko sallu mo lu nyanya menkela nyanya mente islama ya libu nyanya mente islama ya tie nyanya mente ke sababu di ka an kumbo ala kan o nyanya be batole di sallu ba an lo ni wulela nyanya lo ni sallu ni mais ama ko ka nyanya ke yese wala ka nyanya ke ala batole do yese wala ka nyanya ke adamadi ala sabati do ita kela dolomina ba do yo ba se wana le ma dolomi ale maloka kusaliye do ye no se wana le ma droguta amalo kusaliye donc o te dina anna dina seria fe mais sali flamen dina silama ma ala bolo abe dina ko le la abe kenen bato bilibile flale kundoni am ni sungoro men suna ka suta sel luke ka suna kadi luke wo gurumbrawo wo kundoni labana sali le makwa alaban saraka tuni jaka tuni fitrima kabaka akundon ke sello ni soma anna su wo kundon kala wala doni fana hiji men kala bato fenfe otokala hiji kono o fana kundoni wala kala sello ni arafa lo du sabe donc di hala me an fe kala se ambari maluma pour que moye bo akko kalama arafa lo koro tumaro
Mohamed y'a fait k'a sun a kuni tɛnɛnlo de kan ka bɛn arafa ma hali n'a diyar'i ye o rɔ i di se sundo daminɛra dimanche i di tɛnɛn kɛ o tuma donc i sɔgɔmadala o tɛrɛ dɔn mina min kɛla o de i di ka kɔ seli fɔ a la i b'i kɔ segin o tuma fɛ i di la lɛyan tigɛ lɛyan tɛ kana tigɛ la fo ni bɔ kɛra seli fɔ a la ni lɛyan ye mɔgɔ min bolo i la lɛyan kana tigɛ ye seli fɔ b'a bɔ i la lɛyan di kana tigɛ a fɔ sa tɛ kana tigɛ la alimami ɲɛ doni ta bɔlen tɛ non n'alimami banda seli fɔ a la mɔgɔlu di lɛyan kana tigɛ bara daminɛ salilon lɛyan kana tigɛ le o di ha ko a bila salilon dusagbe a dusagbe filanan a dusagbe sabanan tile naani wele seli o bɛɛ lɛyan kana tigɛ donc lɛyan fana ma began jankurutɔ fɔ ani began kɔnɔma ani began denbatigi o de tɛ fɔ a la ka began denbatigi kɛ lɛyan de ou bien ka began kɔnɔma kɛ lɛyan de ou bien ka began jankurutɔ kɛ lɛyan de hali lɛyan ko tɛ ni began man kɛnɛ i y'a fɔ a la ten karobeleya le o di kaba fana k'i yɛrɛ ka kɛ n kɔnɔ k'i yɛrɛ kunkolo o de fɛn fɛn i la began n'a man kɛnɛ sisɛ le ba ba le ba saga le ba i yɛrɛ basi la ɲama ni m'i la began traité ten k'a basi i ni kunko le o de alikama kuma tɛ k'i miirila ka u jankurutɔw faga donc fɛn began damadɔ mɛn tɛ kɛla lɛyan ni fewu o ye le o de n'a sɔrɔ began ni ele ye began min kɔ i m'a sɔrɔ a tununda le ba ko le bila di ma ba salilon lɛyan ma se sɔrɔ la ni a sɔrɔla salilon dusagbe lɛyan fagalon dɔ le o di n'a sɔrɔla o dusagbe filanan lɛyan fagalon dɔ le o di o dusagbe sabanan lɛyan fagalon dɔ le o di moyen yɛrɛ ne ye n bɛ se ka lɛyan fila san ou bien saba n bɛ se dɔ faga la salilon dusagbe n bɛ dɔ faga ou bien salilon dusagbe filanan n bɛ dɔ faga sali tele saba o bɛ n'o bɛ kɛ sogo faga la n ye silamɛ la domini takaruma ila la sa ni yɛrɛma tunya ala la donc ni lon salilon nin bɛɛ lɛyan fagalon donc a waati bɛɛ a bɛɛ ladagani k'u ka began faga o kɔnɔ a kana kɛ mɔgɔlu ɲɛna dɔw ye o la began de tunu ni began ma sɔrɔ n'a la began ma ye han waati ɲuman hali n'a yɛrɛ lansara a di kana tigɛ n'a ma ye o lon o dusagbe a di kana tigɛ donc fo mɔgɔlu y'a lɔn ko kana tigɛli dɛnnen tɛ k'alimami kana tigɛ alimami ɲɛ o tɛ mais ni seli banda kɛla lɛyan kana tigɛ bara wajibiya bɛɛ ɲɛ donc an taara fɛ ka kuma yɔrɔnin o la kan o dɔ an ye badimɔlu fo la ka b'an ka duwawu kɛ an na jamana ala ma sumada fitina k'an tanga ma ala m'o kɛra an na seli k'a kɛ hɛrɛ dɔ ala m'o kɛra an ye an bɛna ala tara lɛyanko min na hali bi ka lɛyanko nɔgɔya an ye ala m'o kɛra lɛyan minnu fagatɔ k'a kɛ ala ɲɛ lɛyan ni k'a kɛ lɛyan fagala lu ye barayiri alikiyama ala m'o kɛra ya kɛra bana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun as-salatu wa salamu ala jamil al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.